Budi promjena koju želiš vidjeti u svetu. Sreća je kada je ono što mislite, ono što govorite i ono što radite usklađeno. Nema putovanja kao putovanje unutar sebe. Najbolji način da pronađeš sebe je izgubiti se u službi drugima. Prava sreća je kada su ono što misliš, ono što kažeš i ono što radiš u harmoniji. Budi jak kada si slab, hrabar kada si uplašen i skroman kada si u trijumfu. Živi kao da ćeš umreti sutra, uči kao da ćeš živjeti večno. Sloboda nije vrednost ako ne uključuje slobodu da se pogreši. Nije važno koliko si star, već koliko si mladog duha. Prava mera uspjeha nije nikada pasti, već uvek ustati nakon pada. Pravi napredak se ostvaruje kada čovjek odluči raditi na sebi. Sreća dolazi kada se usmjerimo prema onome što radimo, a ne prema onome što želimo. Pravi ljubavnik uvek voli bezuslovno. Budimo promjena koja će postaknuti dobro u drugima. Svi smo putnici, putujući zajedno prema istom konačnom odredištu ljubavi. Najmoćniji su oni koji kontrolišu svoj bes. Svaka nesreća koja nam se dogodi može se pretvoriti u priliku za razvoj. Ako želimo doprineti miru u svetu, moramo prvo pronaći mir u vlastitim srcima.